Ostatni rok to prymat kotłów na pellet, jeżeli chodzi o wymianę źródła ciepła, mimo tego, że pompy ciepła są bezobsługowe, to kotły na pellet pozwalają zainstalować bardzo fajnie urządzenie grzewcze tam, gdzie wymagany jest wysoki parametr, tak jak tutaj. Mamy 3 obiegi grzewcze, stąd sprzęgło. Mamy te obiegi wysokotemperaturowe. Po stronie wtórnej sprzęgła 3 obiegi, po stronie pierwotnej 1. Wszystko to się właśnie równoważy hydraulicznie w sprzęgle. Zapraszamy na stronę Novato.biz, do naszego sklepu, gdzie możecie Państwo zakupić sobie takie kotły, albo na stronę novato.pl, gdzie możecie zamówić usługę montażu takich kotłów. Zapraszamy. Novato, sprawdzone, polecone.